Kokti sal February ni 3 salmari o Agartala Aguli Tiprasa mwkhwtwng phalnairokni Tiprasa mwkhwtwng phalnai motha kaisa koklamo achuk laikha Supari Bagano tongma Dasarath Bhavan-o. Phalnok kwrwi satung watwi manjagwi mwkhwtwng thakwtwng phalnai Tiprasarok thanai bisi kolok romwi haphangni thani koiwi phaikha Agartala Lake Chomoni bo Tiprasarokni bagwi hati nok tangwi rwnani bagwi. Phiya rwjayani bagwi paithago baithangni sanmungno twiwi koklamo achuk laikha Tiprasa mwkhwtwng thakwtwng phalnairok. Tini o koklam pandao phai manjakha mothani kasku Robindra Debbarma, kasku yakchu Nehru Debbarma, tangphang kwra Robindra Debbarmano khobwi kubun mwkhwtwng thakwtwng phalnairok. Hasteo kwtal haphang phaikha haini bai Tiprasa montri rwngthani khakamung berai mothani bwkhaktwi phainai 17 salmario Tiprasa montri rwngthani borokni manthai soktani swiblai yapharwi rwnai hwnwi sakha mothani adong khoroksa. Tono tini tamoni twi oro kuthum laikha, bwskangni naharmung tamo norokni? O, chwng khe mo kaisa Tiprasa mwkhwtwng phalnai mothani kaisa chini committee khajak tongo, mo sara Tripura loyano kaisa khajak. Hwnkhe chwng bwskango chini naharmung tamo, sei uddesyo no twi chwng tini koyekta bill swnam laikha. Bwskangni 17 tarikho chwng montri rokno hwnwi chini je manthai soktai rokno chwng bon thani memorandum yapharwi rwnai hwnwi chwng salaino obo tini program khlaijakha. Nini oro bo bo motha mai, bo bo motha phai manjak phaikha oro? Tini chini oro phai sokya chwng to Tiprasa mwkhwtwng phalnai mothano, tei ri phalnai motha phaikha, tei risa chaloknai aborok bo phaikha, risa sonai motha rok bo. Chwng teibo ahoban khaio chini gram desh rogo tongnai chini mwkhwtwng phalnai bibhinno songgothon no samung porichalona khai tongnai rok, bor bai 17 tarikho chini jekhane meeting wnglainai program nai o jagao phainani bagwi borokno bo tini kobokjakha. Chwng tini kuthum laima hwnkhe chini abo kuthum laimani mothani bumung hwnkhe Tiprasa mwkhwtwng phalnai motha. Hwnkhe omo chwng sara Tripura twi tongthogwi motha kaisa khajak. Hwnkhe o mothani bumung hwnkhe, o mothani bumung hwnkhe Tiprasa mwkhwtwng phalnai motha. Hwnkhe chwng tini decision je namani hwnkhe chwng 16 tarik, 17 tarikho chwng kaisa Purbaso birat ekta conference khainai. A conference no joto Tripura hani chini je bukung bara rok jotono a conference no manjaknani bagwi jotono no kobogo ani kha bai khuk bai. Chwng sara Agartala. Sara Agartala chini je motha phalnai group o chwng panda khaikha. Panda khaimani chini secretary president tongo. Aboni bagwi chwng khe tonglaikha. Chwng thangnani bagwi chwng ama khaikha. Chwng agi chwng khibjago. Boni borok bai. Boni bai khibjago, chwng tabuk thangwi chwng ama samung khaikha.